presentation yathu amene tikulandirani kuno ku Streams of Light. Ndithu pafunso number 14B mu series imene tikuti mafunso amene timafunsa kawiri okhudza ndi Mulungu amene timapembedza. Funso 14B kuchokera pa Yohane 10:30 imene akuti ine ndi Atate ife amodzi. Right, ndiye tiwerenge ni nkhani bwino kuti tisateremo londo. Yohane 10:31 mpaka 34 no Ayuda anatolanso miyala kuti amponye iye. Yesu anayankha iwo, ndakuonetsani inu ntchito zabwino zambiri kwa Atate. Chifukwa cha ntchito iti yaizo mundiponya miyala. Ayuda anamuyankha iye, chifukwa cha ntchito yabwino sitikuponya miyala. Kufa ya mwano ndikuti inu muli munthu mudziyeretsa nokha Mulungu. So Yesu anakamba tuno iye ndi Atate ndi amodzi. Mwanjira ina Yesu Kristu amanena tinakalenda kuti Yesu Kristu anazafotokoza tuno ine ndine mwana wa Mulungu. Right? Nenga ndili mwana wa Mulungu ndi chabwanji ndikuchitira mwano chifano Atate amene andiyeretsa ine. Mwanjira Yesu akulunjika ndithu kufundo mwe sakusintha yaye. Yesu Kristu ndi mwana wa ndani? Ubada achokera mwa ndani? Mwa Mulungu. So mmene ndizoonadi zakuya zimene Yesu Kristu amavumbulutsa. Mwana wa Ayuda sadatha azilandira fana tuno amamususa iye. Right? Yakuti chani Yohane 10:34-36 ndiwe Yesu anayankha iwo, kodi sikunalembedwa m'chilamulo chanu ndati ine muli milungu ngati anawatcha milungu iwo amene mawu a Mulungu anawadzera, ndipo cholemba sichingathe kuchoka. Kodi inu munena za iye amene Atate anampatula namtuma ku dziko lapansi kuchita mwano chifukwa ndati ndili mwana wa Mulungu? Ndiye Yesu akupanga quote muchilamulo kapena mu Bible akale pamodzi chakale ndawazaona kuti cholembedwacho chikukamba zokuti inu ndinu ndani? Ndinu milungu. Right? So ngati malemba akunati inu ndinu milungu ndi ine ndikuti ndi mwana wa Mulungu, ndi mudigende chifukwa yani? So Yesu Kristu akuwafotokozera anthuwa. Ndi tikamona ma quotations amenewa timaona kuti no anthu ena anatenga mwa amene anthu kwana timaona anthu ndi milungu. Right? So ichichi ndi chinthu chapadera tichifurukoze kuti akamati inu ndinu milungu Yesu amathandiza yani. So taonana kuti no akamati iye ndi Atate ndi amodzi amathandiza ku mwana wake. Yesu Kristu iye ndi mwana wa Mulungu. Mama akamatchula za umwana wake amazitchula moveka kwambiri kuti no Ayuda amafika kodabo tonse timati ndifana nawo Mulungu. Mano kuluyu mene akufotokozera achita kufotokozera no Mulungu ndi ndani? Bambo ake. So Ayuda anafunisisa kuti no amugende miyala. Ndiye Yesu Kristu ndi amatenga kuti zimenezi zoti inu ndinu milungu. Masalimo 82:1-6-7 adino Mulungu ayima mu msonkhano wa Mulungu aweruza pakati pa milungu. Ndinati ine inu ndinu milungu ndi ana a mwambamwamba nonsenu komatu mudzafa monga anthu ndipo mudzauka monga wina waakulu. So ndi Mulungu kapena papa kunena kuti no ndi ndati ndinu milungu. Okay, kodi munthu akhala bwanji Mulungu? Right? Alifane ndife ana a wa mwambamwamba tonsefe. So umulungu meneyo akumene akutitcha ifeyo pamene papa umene Yesu Kristu anavumbulutsira anthu amene akuti ndi mwana wathu kwa Mulungu, ndife anaso andani? A Mulungu. So ichi nchinthu chachikulu komano sizothandizana kuti no ife tawapembedzedwa ayi chifukwa ina kuti no akutiuza ife na kuti pompa tidzafa monga ndani? Monga ngati anthu. Chimene chikubweretsanso kukayika kuti okay tikhala bwanji milungu komano tikufa ngati anthu. Right? Ndiye tikuona ndithu ene mwana tuno ndife ana a mwambamwamba, ndife ana a Mulungu. Koma sizuli pangisa ife natu no tikusandikadi Mulungu monga ngati mene ali Mulungu, koma tikukhala milungu mwanjira ina, koma umunthu wathu sukutani humanity sikuchoka mwanjira ina. Ndifotokoze choncho. Ndiye chimene chopereka ndithu mfundo ziwiri zosusana. Ndiyete ndipitize kuzukuta kuti no Yohane 1:12-13 akuti koma onse amene amlandira iye pa iwo anawapasa mphamvu yakukhala ana a Mulungu, pa iwo akukhulupirira m'dzina lake, amene sanabwere ndi mwazi kapena ndi chifuniro cha thupi kapena ndi chifuniro cha munthu koma cha Mulungu. Apa tikutha kuona nawo tino aliyense amene abadanso mwa Yesu Kristu ameneyo akupasidwa chani? Mphamvu yoti akakhale ana andani? A Mulungu. Mwanjira ine tikamaona chimene chichi inu ndine tikakhala ana a Mulungu chifukwa tino tabadaso mwa Mulungu. Tapasina mphamvu kuti tikabadwa osati
mene nabana mwa Adamu oyamba koma kubada mwa Adamu wachingati wachiwiri. So tikabada mwa Adamu wachiwiri tikukhala ndithu ana a Mulungu, right? Tendipilize limeneba Roma 5:10 akuti pakuti ngati pokhala ife adani ake tinanjenisidwa ndi Mulungu mwa imfa ya mwana wake, makamaka ndithu popeza ife tanjenisidwa tidzapulumutsidwa ndi moyo wake. So Yesu Khristu ndi amene akutenga umunthu pa mtanda, amene walekedwa ndikutenga umunthu ndikupangisa kamvere ndani Mulungu kuti kwa inu ndipereka moyo wanga, ndipereka mzimu wanga. So Yesuyo ndi amene anayanjanisa umunthu ndi Mulungu. Mwa Yesu Khristu tonse ndife otani osankhidwa, tonse ndife oyanjanisidwa ndi Mulungu. Koma kuti tipulumutsidwe tilandire ndithu moyo umene mwa ndani mwa Yesu. Tikalandira moyo umene chimene chitipulumutsa. Okay, tendipilize tikutenga fundo zonsezi one by one kuti tivekese bwino. Roma 8:14-15 akuti pakuti onse amene atsogozedwa ndi mzimu wa Mulungu ameneyo ali ana a Mulungu. Pakuti inu simunalandira mzimu wa ukapolo kuchitanso mantha, koma munalandira mzimu wa umwana umene tifuwula nawo kuti Aba Atate. Mzimu wa umwana kapena mzimu wa adoption pamene papa zikutuza kuti chani? Tione pamene papa ndiye tikambe za mzimu wa mwana tikambe za anthu. Ine mukakhala ndi mwana amene si wanu wachibale anu kamatenga kuti ndikupita ku maboma ndikukanena mwana amene ndikupita ku boma, ndipo mwana amene ndifuna akhale mwana wanga, timasaina mafomu. Tikasaina mafomu amene mwana uja dzina lake limasinthika. Ukapanga adopt munthu dzina lake lokhale matani limasinthika, koma moyo wake umakhala wa iye, simakhala ubale naye. Akakapanga DNA test sipamoneka ubale naye uliwonse. Mwana ife akuona kuti tikapangidasa adopt pa Mulungu. Mwa Adamu tinatayika, koma mwa Yesu Khristu Adamu achiti tinatengedwanso mwa tinatengedwanso ndi Mulungu, tinapangidwa adopt. Nezikachitika zimene zikuchitika nchani? Atikulandira mzimu wachani wa umwana, right? Mwanjira ina ifeyo tikakhala ana a Mulungu si dzina lathu lokhale kusintha kuti tikutchedwa a Khristu kapena kuti ife ana a Mulungu. Sanguti ndine ana a Mulungu, chikusintha chenicheni ndicho chimenechi ndino moyo wathu ukusintha. Tikulandira moyo wa Mulungu, tikulandira moyo wina, ndipo ndithu moyo wathu tikufuula kuti ndifedi ana eni ana ndani a Mulungu. Mwanjira chimene chikuyenda moyo wathu si moyo wa munthu okhayayi. Pamene bada somaso pano chimene chikusintha si dzina lokhayayi, koma ndi moyo umene ukusintha. Mwanjira ina ifeyo moyo umene ukuyenda mwa ife ndi moyo wa Mulungu. Ndipo chifukwa chimene chichi sali mwana ana milungu. Mwanjira ina ndi moyo wa Mulungu mkati mwa ife, koma ndizonena ndife anthube mukuona amene. So Yesu anakambanso chimene chitino amene atakhulupirira mwa ine iyeyo azalandira moyo osatha, ngakhale atafa ndidzamuukitsanso. Mwanjira ina ndife ana adene nandani a Mulungu. Moyo wa Mulungu uli mwa ife, moyo wa Yesu Khristu uli mkatikati mwa ndani mwa ife. Ndi ichi ndi chinthu chachikulu mene Yesu Khristu anafuna kuti anthu adani akamve ndi kuchizindikira. Nditupisa pamenepa 2 Korinto 6:18 akuti ndipo ndidzakhala kwa inu Atate ndi inu mudzakhala kwa ine ana, ndipo ndinu mudzakhala kwa ine ana amuna akazi, anena Ambuye wamphamvu yonse. Mwanjira Mulungu atipatsa ife chikondi chachikulu ona kuti tikatchededi ana ine a Mulungu. Moyo wa Mulungu ukhale mwa ife ndikutchedwa ana a Mulungu. Sizoti dzina lokhale kusintha, koma moyo wathu ukutani ukusintha. Tilandira moyo wogonjetsa. 105:7 akuti ndipo ndi umboni kuti Mulungu anatipatsa ife moyo wosatha, ndipo moyo umene uli mwa mwana wake. Atate atipatsa ife moyo wosatha, moyo umene uli mwa ndani mwa Yesu Khristu. Kudzera mwa Yesu Khristu tilandira mphamvu yoti tikatchedwa ana andani a Mulungu. Osati kangotchedwa kokha, mukakhala ndi moyo umene wopambana, moyo wosatha umenewo. Ichi chimene Mulungu amafuna atiuze ife kudzera mwa ndani mwa Masalimo, masozeraso mwa Yesu Khristu. Tiwerenge verse ina imene imakhaso yosangalatsa kwambiri pa nkhani imeneyi. 1 Yohane 3:1 akuti taonani chikondi cha Atate watipatsa kuti titchedwe ana a Mulungu, ndipo tili ife otere mwa ichi dziko lapansi silizindikira ife popeza silikuzindikira iye. Akuti chikondi chachikulu choposa, chikondi chachikulu posa kuti tikatchedwa ana andani a Mulungu.
tikakhale ndithu kuyanjana ndi uphungu wake. Ichi ndichite chiseko apatali kulibenso. Verse 31 okondedwa tsopano ife tili ana a Mulungu ndipo sichinaoneke chimene tidzakhala. Tidziwa kuti pakuoneka iye tidzakhala ofanana ndi iye pakuti tidzamuona iye mungale. Mwanjerena Yesu Khristu akamazabwera tidzamuona iye monga mmene ali. Ichi ndi chamtengo wapatali. Nawo tino tidzasanthulika ndikukhala ndi matupi auzimu. Koma nthawi sichikuoneka chimene tidzakhale. Koma chikondi choposa ndichoti inu ndi inuyo ndi ife ana a Mulungu. Mukakudaliseni ndipo ndithu pangani subscribe nopanga like ndithu pa YouTube page yathu Streams of Life Studies. Mulungu akudaliseni ndi kusungani.